Eksklusibo ya ahora na control del Police Station 11 in Zamboanga City Public Safety Company, el 50 mga Kawasaki Rouser motorcycles que del mas temprano ya dale al gobyerno lokal na Zamboanga City Police Office. Esta después declara el alcalde con el recall ya ordena el gobyerno lokal con el autoridad después sale desgustado que hindi ben visible el mga motor na mga kamino especialmente legar el peligro hora de noche. Asigun con el oficial encargado del Zamboanga City Police Office con el leya ordena el alcalde Mary Isabel Climaco para usa con este mga motor que a pabor ng pueblo zamboangueño. Hindi nirecall ng ating local government units ang motorcycle na yan. Binigyan ako ng instruction ng ating mayor na i-supervise yung 50 rousers specifically. Kaya ang ginawa natin, kinuha natin yan to include yung mga drivers. Quiere decir, mas que damas manada el counter-strike unit del Zamboanga City Police Office, que taas ilagas hindi lang violador del trafiko, sino taan la checkya i-responde ng mga dudoso sospechoso persona. For the entire Zamboanga City, we have 115 motorcycles. And we have 50 rousers. Meron din tayong mga XR, meron din tayong XRM ng mga motorcycles. The rest, yung 65, remain doon sa ating mga ibang units kagaya ng East Coast and West Coast. Ang inano lang natin yung rouser nga specifically for the counter-strike deployment. Sila asigun el Corre ng mga highway del pueblo na area del Police Station 7, na area del Police Station 6, Station 5, literal 7 kilometro na sentro del pueblo. Puera ya lang, el deployments na otro stasyon sinesesita de la fuerza. Ya puede notar del más temprano que ahora bien visible estos mga riders na sentro del pueblo, Grupo Sitacore o Tamanfesto. Hindi pa incluido aquí el mga riders del Joint Task Force Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga.